Lamsogo haina hai khajana marketing songrokno norok nai tongo kok borok ni taken entertainment YouTube channel inke khajana marketing songrok bahai tongbai norok plus sekno bisi katal ni norok no hambai kisi bai ya pharo tamni ke salkeduk mani yaglo teisa haina hai ke waisa ang YouTube channel samung thainani bagai jora mankha tamni ke ang saksori hamini bagai asok jora rokbo rui malia pada sekok lok sana thangya tamni ke tini je topic rong tei seng tini saiman layana ni topic ka je chini bubagra 2024 ni je bisi katal ni hambai ki chi bai ni bo saka gbo saka je norok o bisi katal ni salo norok positive tongdi norok negative tawan chukdi tamni ke khorokate khoroksani bisingo poito tongdi buini kok khanawi norok kiching norok hamya tawan chukladi tawala lagi kathlai tongladi ni kini bubagra saka tongna omo haino ungi tong ganga ching do phani bisingo walai sukla ngi tong kesang buskang salo chung kahamni bagi wanchuk mangala kini bosaka te charerok ni bisingo belai kino kirima jingsa ama gerebi phanya hini sini bubagra saka paini ge sini bubagra tamani saka chung khanalayana Chibai, this is Pradyut Manikya wishing everyone a very happy 2024. ये साल अगर हमको अपने आप को आगे ले जाना है तो पॉजिटिव रहिए और पॉजिटिविटी का मतलब एक चीज़ होता है किसी के बारे में बुरा मत सोचिए एक दूसरे से मत लड़िए क्योंकि जब तिपरासा के साथ लड़ता है तो नुकसान हमारी कम्युनिटी हमारे बच्चे का होता है अगर हमें आगे बढ़ना है ज़िंदगी में तो इम्प्रूव अपने आप को कीजिए किसी और के बारे में चिंता करने से आपका ज़िंदगी सुधरेगा नहीं अगर हमने अपने आप को इस साल अच्छे बनाने की कोशिश की ड्रग्स को हमने रिजेक्ट किया अपने आमदनी को इम्प्रूव करने की कोशिश की और एक दूसरे से लड़े कम एक दूसरे से जेलस कम हो ईगो कम हो तो हम एज ए कम्युनिटी आगे बढ़ सकते हैं अगर हमने ये चीज़ करने की कोशिश की अब से तो ये साल हमारे लिए अच्छा रहेगा मैं आप सबको प्यार करता हूँ और मैं आप सबको एक ही बात बोलना चाहता हूँ अगर हमें ज़िंदगी में आगे बढ़ना है तो सबसे पहले अपने आप को सुधारना पड़ेगा आई लव ऑल ऑफ यू ऑल मे यू एंड योर एंटायर फैमिली हैव अ वंडरफुल 2024 Belai no hambai. Khajana marketing song norok tini ni o je topic rok no nai banok saiman kana je sini bubagra belai kino bo sini ti prasarok no hamchak mani bagai bo koikha je 1st January 2024 no ebani ioni salo tamni ke chini bubagra angkha maya ganang bo khairok nai bini khairok mani abo chini bisingo tongflainai tamni ke bo tabu bo kothang tongko chini do phani bagi bo samung tangi tongko amani bagi chung bubagra no logiri ma tongnai gabani bagi norok manchak o je video no norok ni friend chung thaniyo norok ni marketing chung thaniyo share klairi go omo high related business channel mo chungi chung kai norok kok borok ni ta kana entertainment YouTube channel no subscribe klai ton di gahina hai norok next video malai panai jotna no hambai.